بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الدرس ويس 19 من دروس شرح الرسالة لابن أبي زيد القيرواني الذي يلقب بمالك الصغير. في آخر حلقة تحدثنا عن موانع الحيض والنفاس، ووعدنا بالتفصيل في مسألة الطلاق. ما العلاقة بين هذه وتلك؟ قلنا بأنه من موانع الحيض والنفاس، ما يمنع الحيض والنفاس، صلاة. المرأة الحائض والنفساء لا تصلي. Tin illan s lḥayḍ neɣ d nnafsa, ur tẓall ara. Ur tẓalla, ur tqeṭṭu ara, ur tɣerrem ara. Tagi من رحمة الله. Ur tɣerrem ara taẓallit-is, xaṭer xemsa ẓẓula deg wass. Ṣafi, ma yella di nnafsa teqqim 40 yum, neɣ balak 60 yum, neɣ acḥal teqqim, mačči d ayen ad teɣrem, d ayen ur tzemmer ara, neɣ d ayen as-ixedmen lḥaraǧ. U lqaɛida teẓram yakk di lfiqh, di ccṛeɛ, الحرج مرفوع. الحرج مرفوع. هذه قاعدة ذهبية مستنبطة من جملة النصوص القرآنية والحديثية، منها قول الله عز وجل في سورة الحج في الآية 78: "وما جعل عليكم في الدين من حرج". والآيات في هذا الباب كثيرة. Nenna daɣ الصوم، الصوم لا، الصوم ad tečč Remḍan, walakin ad teɣrem, xaṭer Remḍan yettas-d aggur deg useggas. Ṣafi, fessus, ur ẓẓay ara. إلى آخره, nehḍer دخول المسجد وكذا, yakk nehḍer-itent-id, newweḍ-d ar temsalt n ṭṭalaq. Acu lmeɛna-is? Acu tdexxel tagi di tagi? Belli argaz ur iǧuz ara ad yebru i tmeṭṭut-is ma tella s lḥiḍ neɣ tella d nnafsa. Tuɣal dagi awal iruḥ s irgazen. Meɛna am akken ccṛeɛ ad iqqar ay irgazen, ncallah ur tawḍem akk ar berru, walakin ma yiwi-d lḥal, yiwen ibɣa ad yebru i tmeṭṭut-is, ur s-iberru ara, mi ara tili s les règles, yeɛni d lḥayḍ, lɛada ccehriya i tesɛa deg waggur, neɣ mi ara tili d nnafsa. Muqel kan amek ccṛeɛ yeḥrez tawacult. Ccṛeɛ yeḥrez tawacult. Xaṭer am akken teẓram, am akken ẓran akk medden, tameṭṭut ma tesɛu, tili di lḥala am tagi, yezmer ad tesnirvi. قد تكون سريعة الغضب. Tesnirvi, ssebba tamecṭuḥt ad tecɛel. Ccṛeɛ ad iqqar i yergazen, ruḥet kan s ttawil. Ilaq ad ken-iffeɣ leɛqel, axaṭer tameṭṭut attan di lweqt di ḥader-itt. التغير البيولوجي يؤدي إلى التغير السيكولوجي، البسيكولوجي. معناها حتى هذا الأمر مرعي، معتبر. Ccṛeɛ yefka-yas azal. Uma tella dɣa d nnafsa, dɣa kif kif, d nnafsa, ya ɛajaba, mbeɛd izmer ad tennirvi, izmer ad tqelleq, izmer kada kada. Ccṛeɛ ad iqqar i yergazen, ḥadret ad tebrum i tlawin-nwen mi ara ilint d nnafsat. U tagi, meɛna, في نفس الوقت, ad nehḍer fi lfiqh, fi lɛibadat u kada, في نفس الوقت, ccṛeɛ yebɣa ad yeḥrez tawacult. Idan, ima yella yiwen yebra, ha-t-akin yiwen ur yeẓri ara, ur yessin ara ccṛeɛ. Tzeɛf-it-id, tesserfa-t-id, tessefqeɛ-it-id tmeṭṭut-is, ad ittiri, ad s-yebru. Ama d nnafsa, ama tella d lḥayḍ, d acu ad d-yini? Ad d-yini: "هذا الطلاق بدعي. هذا ليس طلاقا سنيا، هو طلاق بدعي، وصاحبه آثم. أما بالنسبة إلى أمر الوقوع، فهناك من الفقهاء من قال قد وقع، وهو جماهير العلماء، وهناك من يقول لا يقع، والمسألة خلافية بين أهل الفقه والنظر." Ur zmireɣ ad kecmeɣ i ttafaṣil, xaṭer mačči wagi d lmuḍuɛ-nneɣ. Lmuḍuɛ-nneɣ fi lɛibadat. Daya, hi ka icara. Tura, Ad nkemmel la dagi dders wis 19, tura ad nkemmel deg wayen yeɛnan, ad nefk akka ccɣel كأنها خلاصة وفي نفس الوقت نكمل. Mi nehder f الأحداث, medden نواقض الوضوء, llant الأحداث, llant الأسباب, llan ما هو لا حدث ولا سبب. الأحداث nehder-d fell-asent. البول، أكرمكم الله، الغائط، يعني، وإلى آخره. Nefka-d, nehder-d imi f ssalas. Ssalas, nenna-d win akkenni ur iteṭṭef ara aman n tasa deg yiman-is, nehder-d fell-as, nenna-d amek ara yexdem. Mačči madam ur iteṭṭef ara aman n tasa, dɣa ur ikeččem ara akk lǧumaɛ, ur ittẓalla ara. Llan ugad lǧumuɛa ttẓallan ara, lǧumuɛa. Lakin amek ara kecmeɣ? Akken helkeɣ, nekk uḍneɣ. Aman n tasa ur ten-tteṭṭfeɣ ara. Neɣ rriḥ, itteffeɣ-d nnefs seg uɛebbuḍ-is. Tigi akk nehder-d fell-as, ur s-ttɛawadeɣ ara, ولكن كإشارة فقط من باب التذكير. Walakin ccreɛ yenna-d: وما جعل عليكم في الدين من حرج. Surat Lḥeǧ 78, Surat Nnisaء, الآية 28: يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا. Surat Lbaqara, الآية 185: يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. Tigi akk nehder-d fell-asent إلى آخره, almi d-newweḍ إلى الحيض والنفاس ودم الاستحاضة, nefka-d lferq gar-asen إلى آخره. Tura, tagi qqaren-as كلها أحداث. أحداث. Yella umi qqaren الأسباب, ثانيا الأسباب. Acu الأسباب؟ أشار إليها المصنف، المصنف، يعني، ابن أبي زيد القيرواني في رسالته اللطيفة، أشار إلى هذه الأسباب بقوله: ويجب الوضوء من زوال العقل بنوم مستثقل أو إغماء أو سكر أو تخبط جنون. Walakin d aḥeddad n wawal, am akken i kent-d-nniɣ, وأكرر، وفي الإعادة إفادة، هذه الرسالة، رسالة ابن أبي زيد القيرواني، من الرسائل الجليلة الجميلة في الفقه. La crème, concentré, الله يبارك, acḥal آلاف المسائل i yellan deg-s, mačči مئات, ولكن بطريقة مختزلة، مركزة، ما شاء الله، ميسرة وميسرة، s lshala ad tt-iɣer bnadem, ad tt-yefhem. Tura ad d-fkeɣ خلاصة ما ورد في هذا المصنف. في الأسباب، زوال العقل. Ma yella win iruḥ-as leɛqel-is. Iruḥ-as leɛqel-is. وقد أشار، قال: زوال عقل، زوال العقل. هكذا قال المصنف ابن أبي زيد القيرواني. ولكن زوال العقل باش يكون إما بالنوم، yiwen ma yella yeṭṭes, iɣab leɛqel-is. لذلك يقول الفقهاء: العقل مناط التكليف. العقل مناط التكليف. ما معناه؟ معناه يرفع التكليف إذا زال العقل. العلاقة تلازمية. Yiwen ma yella iruḥ-as leɛqel-is, ur t-yettkellif ara Rebbi. Ma yesɛa leɛqel, ad t-ikellef Rebbi. لذلك amdan mi ara d-ilal mecṭuḥ, عديم التمييز، يعني عديم الأهلية. Simi yettimɣur, mi yewweḍ حوالي 6، 7 سنوات, akin wagi طفل مميز. ما معنى مميز؟ وهو، ولكنه ناقص الأهلية. هو مميز ولكن ناقص الأهلية. تجري عليه أحكام فقهية متعددة. ما معنى المميز؟ هو الذي يعرف العقود والتصرفات، يميز بينها بشكل مجمل ولا يعرف التفاصيل والدقائق. Alamma yewweḍ rrecd. لذلك Rebbi subḥanahu yenna-k, win yettrebbin igujilen, tettrebbiḍ agujil akked wayen yesɛa. Yeǧǧa-as-d baba-s trika, d taḥanut, neɣ d adrim, neɣ acu i s-d-yeǧǧa, neɣ d ccarika, إلى آخره. Rebbi yenna-d: فإن آنستم منهم رشدا. Acu d-yenna? فادفعوا إليهم أموالهم. Alamma yewweḍ aterras, yessen leṣlaḥ-is, وكذا وكذا, يعني yewweḍ مرحلة الرشد. لذلك yenna-d المصنف: ويجب الوضوء من زوال العقل. ما هي أسباب زوال العقل؟ Tamezwarut, بنوم مستثقل. Acu lmeɛna-is? Lmeɛna-is d iḍes, ad d-nini ẓẓayen, d iḍes ẓẓayen. النوم المستثقل، لماذا؟ لأنه هو ليس ناقضا للوضوء، ولكنه مظنة خروج الناقض. Win yeṭṭsen dayen. Qqaren-ak win yeṭṭsen am win yemmuten. Imɣaren n zik, tecfam, u necfa yakk amek i ɣ-d-ḥekkun imɣaren n zik d ccix, yenna-ak ma yeɣli-yak ttesbiḥ seg ufus, ruḥ ad tɛawdeḍ lwuḍu. Akka, ad qqimen akka d tajmaɛt, ɛawzen neɣ kada, ttrajun lɛica matalan, neɣ ad ttrajun lefjer. Mbeɛd, amek ara ameyyez? Yiwen iqqim akka almi iṭṭef-it akka. Iqqar sin am nnawm, tagi la, النوم الخفيف لا ينقض الوضوء. Ma yella d iḍes xfifen. Ima d iḍes ẓẓayen, xaṭer lmuṣennif yenna-ak nnaw mustathqel. Yenna-ak amek ara nefhem belli wagi mustathqel, neɣ wagi xfif, neɣ wagi ẓẓay. Yenna-ak نفرق بينهما إما بعدم سماع الكلام، إما بسقوط شيء كان بين يديه. هذا ما كان. Ma yella yiwen iqqim gar-aneɣ, mbeɛd leḥḍa iruḥ. Ad s-nini, acu-t awal aneggaru umi tesliḍ? Ad k-yini kada wa kada, ad s-nini xlaṣ, dayen, telliḍ teṭṭseḍ. Xaṭer yella wayen i d-nenna, ur s-yefhim ara. Hata. Neɣ ma yella yeṭṭef taɣawsa deg ufus-is, teɣli-yas. Hata. النوم المستثقل. هذا هو إذن. ثم الجنون. الجنون. Yeɛni, ma yella yiwen, ur ɛniɣ axxam d-yessawel, ur ɛniɣ yesleb merra, ma yella yiwen iruḥ-as leɛqel-is. Ǧunn, yesleb. Ma yella liɣma, idux. Liɣma, idux. Ṭṭef des vertiges, ma ɛedda yeɣli, ur yeẓri anda yella. Kif kif. Wagi mačči d ljunun, wagi qqaren-as liɣma. Kadalika ssukr. Ma yella yiwen, yeɛni, yeswa madda musekkira, yeɛni, tessufeɣ-it si leɛqel-is. وهكذا. هذا ما قاله تقريبا، يعني، المصنف. يعني، نركز على نقاط أساسية. نروح الآن إلى ثالثا، ما هو غير أسباب ولا أحداث. ما هو ليس سببا وليس حدثا. Nefka-d tlata leṣnaf. Llant الأسباب, necreḥ-itent-id. Ṣṣinf wis sin, الأحداث, necreḥ-itent-id, الأسباب, necreḥ-itent-id. Tura, yella wayen nniḍen. Ur tezmireḍ ad d-tiniḍ la sabab wala ḥadat. D acu-ten? D sin lumuṛ asasiya. Lameṛ amezwaru, ccekk. Ma yella yiwen icukk, icukk di lluḍu-ines, ilaq ad iɛawed lwuḍu. Hada ma kan. Wellah ma ẓriɣ, est-ce que mazal-iyi s lluḍu neɣ iruḥ-iyi lluḍu? Tcukkeḍ, ruḥ ad d-taɣeḍ lluḍu. Walakin ger tacciwin, nniɣ-awen-d ass-nni ay atmaten, ma d yiwen ittcukkun aṭas, wagi ala, mustenkaḥ. Wagi yesɛa lḥukm xaṣ. Wagi ur ilaq ara ad ittɛawad lluḍu. Xaṭer ma ulac ad ikcem lweswas. Ma ikcem-it lweswas, ihudd-it, idditrwi-t. U nniɣ-awen-d wa d-ɛiwdeɣ, ulac acu i iweɛren am lweswas. Ma yiwen ittcukku di kullec, izmer ad yaɣ 10 tikkal lwuḍu. Ad yaɣ lluḍu, waqila yeffeɣ-d, waqila, waqila, iqqim kan di waqila. Meskin ixeddem la navette, yettali yettader, ɛiwed lluḍu, ɛiwed, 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 ad yuɣal ad yeɛyu. Mi yekfa lluḍu, ad iruḥ ar tẓallit, taẓallit daɣ c'est un problème. Ittcukku. Mi yenna-d Allahu Akbar, est-ce que yenna-d ur d-yenni ara, est-ce que yeɣra-d Lfatiḥa neɣ ur tt-id-yeɣri ara, est-ce que tarekɛat neɣ rebɛa, daymen icukk. Wagi ur ilaq ara ad s-issemḥes i lweswas. Ma ulac ad t-id-iterwi, wagi mi ifuk lluḍu, dayen. Iffeɣ-d acu d-yeffɣen, normal. Taẓallit yenna-d Allahu Akbar, ad iẓẓal. Mi yebɣa ad isellem, ad isellem. العبرة بغلبة الظن. Rebɛa rekɛat. Ma yeẓẓul tlata, ṭhur tesɛa rebɛa. Ma yeẓẓul tlata, maɛlic. Ma yeẓẓul xemsa, maɛlic. Ayɣer? Xaṭer atan fi مرحلة صعبة. Yeḥwaǧ une période akkenni, yeḥwaǧ liser d ameqqran bac ur t-ikeččem ara lweswas, ma yezdeɣ-it yewɛer lḥal. Tamsalt-agi necreḥ-itt-id di ddurus-nni iɛeddan ɛla kulli ḥal, walakin ass-agi neqsed ma yella yiwen ittcukku merra f zzman. Wagi, naɛam, mi ma yella yiwen iɣleb fell-as ccekk, yeḥkem fi ḥukm lmustenkaḥ, wagi yesɛa ḥukm xaṣ, ذكرناه مفصلا في لقاءاتنا السابقة. Wis sin, rridda, والعياذ بالله, ma yella yiwen illa d ineslem, après ibeṭṭel. Yuɣal ak ibeṭṭel ɣer lislam-agi, ad yuɣal d ayen nniḍen. Ad yuɣal d ayen nniḍen. Xaṭer mi yeǧǧa lislam, yuɣal murted. ur nettwali ara anda yuɣal. Lmuhim, yuɣal mačči d ineslem. Wagi في حكم المرتد، هذا مرتد، والردة لها أحكام كثيرة. من هذه الأحكام أن الوضوء ines ينتقض. في مسألة أخيرة نختم بها، مسائل لا يجب منها الوضوء. في مسائل ma ixdem-it bnadem ur yettɛawad ara lwuḍu, أي لا تنقض الوضوء. Tamezwarut, القهقهة في الصلاة. Yiwen ma yella tusa-t-id taḍsa di tẓallit, ad tebṭel tẓallit-is, tesɛa leḥkam, walakin lwuḍu-ines ur ibeṭṭel ara. القيء، كرمكم الله، yeɛni yiwen ma irra-d, wagi ur issexṣar ara lwuḍu. Ma yella rruɛaf, ma yella ffɣen-d iffunzer, ffɣen-d idammen, yeɛni seg wanzaren-is, iffunzer, wagi daɣ kif kif, لا ينقض الوضوء. Yella daɣ تغسيل الميت وحمل الميت. Llan kra n yemdanen akini, ass-agi ssardeɣ lmeyyet, ṣafi ilaq ad ɛiwdeɣ lwuḍu. Ula n wigad yettɛawaden lɣusl complet, akini, ad ɛiwdeɣ akk, ad dewceɣ akk, ad xaṭi. Ama win issarden lmeyyet, ama win irefden lmeyyet, ur ittɛawad ara lwuḍu, lwuḍu-ines ur yexṣir ara. Ǧǧiɣ-awen talwit, ar timlilit.